E Conseho Local di UNESCO tin miembronan nobo, como tal a presenta e Comision Nacional di UNESCO na Minister di Cultura. E aña aki e comision kier busca un conexion mas estrecho cu enseñansa primario y tambe kier haci mas publicidad, a papia di plannan mas proximo y plannan riba plazo largo. Ta trata di Luc Alofs, ku ta nos presidente, voorzitter di e komishon. Nos tin miembronan Vicky Arens, nos tin Suen Lee, nos tin Jorge Ridderstaat, Regine Cruz, ku ta forma parti di nos komishon. Nos a kombersá ku minister over di nos plannan pa e aña ku nos ta drentando pa UNESCO. Nos a papia di plannan di término korto, tiki mas largo. E intenshon ta pa UNESCO bai profilá su mes ainda mas den komunidat riba diferente tereno. E link, minister ta hopi interesá meskos ku nos mes tambe, ku nos a papia informal over di e link ku edukashon, ku turismo, ku diferente sektornan den nos komunidat. Paso banda di kultura, UNESCO ta akapará tambe edukashon, siensia i komunikashon i sostenibilidat. Nos lo ke mira naturalmente un UNESCO hopi mas aktivo, un UNESCO ku lo por sali hopi mas afó i splika komunidat kiko ta e tareanan, kiko ta e responsabilidatnan, kiko ta e komunikashonnan ku ta eksistí den mundu. Naturalmente UNESCO komo un di e sektornan ku ta kai bou di United Nation tambe, posibilidatnan nobo ku esaki ta krea. Pero mas ku tur, mi ta kere nos a papia awe ariba usa UNESCO komo un plataforma kaminda ku pa hopi bia aña nos a papia di kon ta hinka den skolnan atrabes di kurikulumnan aspektonan ku tin di aber ku kultura, ku tin di aber ku turismo i den e kaso aki Kòrda bon, UNESCO tin representashon tambe di e Minister di Enseñansa, pa kual naturalmente huntu ku e ministerio ai lo por identifiká den e sistema nobo ku ta wòrdu implementá na skolnan tambe. Tin 30 tema kaminda ku skol básikonan lo ta mas aktivo i lo tin mas presente. Den e kaso aki den nan curriculum aspectonan local, aspectonan hopi mas cerca di cas na Aruba mes cu ta worde forma pa e ministerio aki di onderwijs na Aruba. Caminda cu UNESCO cu e plataforma cu e ta cu e tin na e momentonan aki ariba wetenschappelijk niveau, hunto cu nan lo por eherce, nos a papia di cinco di e 30 programanan aki caminda cu nos lo por percura pa esakinan den un periodo di mas o menos un aña, cu pa schooljaar 2016, 2017. Nan manera turismo y arte pa implementa na momento di duna les na scol primario. Den e caso aki lo kier usa material cultural y turistico propio di Aruba.